Ngiyabonga Thabiso. Maswati lamahle from all walks of life and corners of life. Ngivumelene ukuthi ngithathe lithuba nginibonge. Ngibonge umlandvo lelwendile. Ngicela kubonga abafundisi, ngibonge bazalwane. Ngibonge bonke abantu abatikhandlile ukuthi eMaswati ahambe ayovota ngalendlela avote ngayo. Ngifuna kusho, Thabiso and Zulu, ukuthi sibone umlandvo even laseSwatini. Kulesimo lesikhona sikwende kube on record, ngoba le program lesinayo le utawukhandza ukuthi itawusetshenziswa ma students, saphenyisisa ukuthi kwentekani emlandveni ku revolution yamaSwatini leyenteka. Sikubeke kube on record ukuthi vele lolu khetho lolu besingalifuni ukuthi lwenteke, besibheke lokuthi sicale ku dialogue emva kwekuba amaSwati afe abulawe ngesibhuku ngumSwati namasotsha akhe. Ngiyabeva nje nyalo sebathi bobani lababulewe, abafuni ukukhuluma iqiniso. KusemaSwati amixe ama petition, base bona bayawadubula, bayawabulala. Ngithi ke angicale ngikwende kube clear ukuthi besingaludzingi lolu hlelo, besingaludzingi lolu khetho because of that. But ke here we are, ulufake ngenkhani Mswati lolu khetho. So under the situation, Thabo, lebesikiyo, kwami is to salute lamaSwati indlela aphume ngayo. Wona nathi siku MDM besihwebhana sodvwana, siyaya asiyi. Lukhetho in its nature ludzinga enough preparation kuyo yonke into loyendako, ludzinga ukuthi uhlele ngesikhathi. So ngifuna ke kusho ukuthi asikakhona ukuhlela ngesizathu sekuthi bekukunengi ukukhuluma ngakithi belwe kuqala nelukhetho. So mawutangibuta ukuthi kuhambe njani, ngidawuthi kuwe Thabiso, angikahloli imilandvo, kodwa kuthi emalunga lang 59 kubuye lang 9 labe akhona, wonke lo 50 ukhala isicathulo, ukhala libhutsi, bakhala ehosheni njengoba sikhuluma nje, bakhala ehosheni. Lesikubhekile ukuthi babhoste kusasa, sivile ukuthi balungiselwa ema graduate, bathi anginenzaba, ngidliwe, ngibuye naye half a million, ngibuye naye emalini, asinenzaba. Lokusalako kusuka nyalo afundziwe ke emaSwati ukuthi 5 years is a twinkling of an eye. Uma kwenteka ukhethwa ngemaSwati, deliver. Kulo 10 lokhona kunamanzi, kulo 10 lokhona kunamawiki, kulo 10 lokhona kuna umhlonishwa losuka esiphofaneni. Lengibatiko laba lokuthi they were pro change, angifuni ukukhuluma ngalaba labanye. So masingathi siyabala bomangololo lababuyile, ngoba yonke le ndlu boyigcwele bomangololo. EmaSwati ayihakulula, ayihihlita, silapha nje kukliniwe, kushaya umoya. It's another question ke, Thabiso, ukuthi njengoba kukliniwe, labantu labangenile bakhaliphe kangakanani kule tepolitiki, batawucina kangakanani kule simo lesishongo lamaSwati? That is another question. The biggest victory ukuthi umboyi ubhamile. The biggest victory ukuthi gede kubo bonke labalathe emaSwati ahlupheka, adutshulwa, bakhetha kusayida nesitha, babinza. Ngingeke, Thabiso, ngikhohlwe ukuthi kwathi makumatima bangena egumeni, bathi, "Speaker, asilungise emagunya, siwalungisele ukuthi sibe nemvume yokuthenga tibhamu letinkulu, sewukhona ukuthi emakhaya sidubule nabantu labasikhetha lese badimanda ukuthi sikhulume lokuthite la ngekhathi endlini." Imagine emalungu ephalamende alinelithuba lekumisa yonke into, athi yeliyasha live, ye kuceleka i-dialogue, athi, Speaker, singene egumeni, kuceleka ukuthi sibe netimvume tetibhamu letinkulu." Ah, ye Jehova, afika ke Maswati, afaka umsaca, afaka umsaca, afaka umsaca. For the first time, I believe, I stand to be corrected, kungenteka kube kuke kwenteka phambilini, but from as far as I think, 9 10 out of 59. Bravo Maswati. Namswati ahleti lapha epalace, uyasho ukuthi tigaya ngalomunye umhlaba. Ngishito ke ngathi, Thabo, it doesn't matter ukuthi sitawuthi le quality lekhona itawukhona yini kwenta lokufanele. No, it's a subject for another day, but we really need to celebrate what eMaswati lakwendile. Two, Kuma questions akho ukhulume ngetinto ukuthi sithi celebrate. Ukuhlaba nje lwimi kumbembe kukhulu. Lokhu sowuthinta indzaba ukuthi nangabe kulaba bebakhona eParliament kubuye 9. Kunenkulumo lekhulunywa nge-Alpheus emaphephandzabeni. I think namuhla ekuseni noma itolo. Lapho abhale khona ne-statement abonga sive semaSwati, wathi lokhu kukhombisa ukuthi live laseSwatini lemphatho yetinkundla emaSwati ayithanda kakhulu. Mawuswati ke uhleli ungilovotile, uvote ngoba uve President Mduduzi Gawuzela athi maSwati asukume siyovota. Naku sekucapitalizwa ngalokusukuma kwalamaSwati ngetinkhani ayovota. Nange Alpheus sekathi ke emhlabeni wonke kungilokuthi emaSwati atithanda kakhulu tinkundla. Ngibuka nje i-statement lasishito emisakatweni nalasibhale phasi kwaba statement esiphuma kuye uhulumende. Thabiso, ngicela ukuthi emaSwati a-understand nakulokuthiwa ipolitiki. Kupolitiki kukhona into lokuthiwa i-defense mechanism. Kupolitiki in its nature kufanele ukuthi ungayi-accept publicly i-defeat. Ngiyangibese ngiyathuka mangivala baku-MDM lengicabanga ukuthi badzala politiki, bathi asinake ukuthi uthitene Mswati, uthite sivote ngoba sithanda yena. Ungathi abati ukuthi Mswati has to play defense mechanism. Naku labathi uthi uhlaba mina kanti uhlaba imphanze. Uthi ke ungathi ungahlaba imphanze kuthi wangihlaba ngiloko lokwentiwako. Uma kuthiwa kunento lebuhlungu enhlitweni yaMswati, ngilendlela emaSwati lakhethe ngawo ashaya isicathulo kuwo onke lama MPs, ngile vika lekhonjwe ngilamaSwati lapha nje bafaka ikekesi. Lo Nxumalo njengoba nimuva akhuluma ukuthi bathi emaSwati ayajabula ngetinkundla, we spelled clear ukuthi asifuni le regime and it is our way of showing our anger. That's one. It is our way of trying kulwa before siyofika kunaya indlela lelukhuni lekubonakala ngathi siyawugcina sifike kiyo. Uyakwati Alpheus, kodwa ngoba kupolitiki vele labaningi bathi kuyasanitizwa, bathi kuyavanishwa, wetama kuvanisha, otherwise bahlete etikwetilonza, bahlete etikwemvimba, babuhlungu ngendlela esimanga the way the nation is so decisive in dealing with them. Thabiso, ngicela kusho njalo kuleyo ndzaba. Liphephandzaba libhalile lapha Mnguni lathi esiphofaneni kumakela Zwide overall eSwatini kube nguye lonemavoti langetulu kuwa wonke lokho wavota eSwatini kulolu khetho. Ngabe kusho ukuthini lokho? Thabiso, ngitawucala ngekusalutha abantu basesiphofaneni, ngabasalutha bakaMkhwele, ngisalutha esiphofaneni sonke. Thabiso, uhulumende bekaphume wonke kuyokwenda siciniseko sekuthi esiphofaneni kuta mthunkeni wakhe latawuthengisa ngaye loku le emaSwati akudzinga, akuthathe akufake emfuleni. Utawunaka ukuthi kucale boshifu badetaila ukuthi kucampaignwa njani, kungacampaignwa njani. Bekuyindlela yokuthi balinga ukugcibedzela lola babona ukuthi uyi-favorite yalamaSwati lasesiphofaneni, baphakamisa umsila ngeSwati, baphakamisela nangulabadzinga bona ukuthi kube nguye lataba ngumdoli wabo lengekhathi eParliament. That's one. Abengafuni, kungako ngithi ningakunake lokushiwo ngilamajaha, abuhlungu enhlitweni mana azama kuvanisha lo mboyi wona ungenile. Ngicala ngaletikhulu bese ngiyabuya ngithi Thabiso naka uma lola se angiyena ngumhlonishwa athi uyokwenda icampaign eRankini, ayile emaphoyiseni, ayile kubo DC, ayile kubo somabhizinisi, that is labasebenzisa ilokhuza irank, kuvunyelwe kusuke RA esteg ayothi lendzawo le ngeke ilunge, kuvakale bomake bathi uma kunebantu labanengi labo banana ngeke bathengwe, uma kunebantu labanengi lamatamatisi ngeke athengwe. Bathi bemakhumbi no kuyasisita sitabane abantu labanengi asilothengisa anyanisi angithengelwa mina sive masisinenge. Ngikhumbule Thabiso ukuthi mangenti crossover. Bantu bebacela kutobhadala imali ukuze batokhona kushengathisa tindvo tabo. Ngikhumbule ukuthi sike senta buy Siphofaneni campaign, la salanze sacela emaSwati from all walks of Swaziland ete Siphofaneni, bakha imali ngoba kunesive. Kuthiwa ke kufika kwalesive la sitawenda labo somabhizinisi bangakhi imali. Wema Themba Msibe wathi ngeke ulunge nalaba lababhizinisako bayakhala. The way uhulumende wethu loba desperate ngayo uma kunemuntu lajake kumvala ukuthi angaye eParliament, akakuvali ke uhulumende kude la kubona ukuthi kuyabhoboka, angaboni, akakuvali uma kubonakala ukuthi lokuta kwakho akumlimati, kwaze kwamlimata uphuma luwonke. Kwathi kunjalo savaliwe ukuthi akahamba egroundini, kwenteka nasimeshemeshe. So umbuto wakho ukuthi kuthini lokuthi simo sinje kodwa lamavoti abe setulu. Ngawucala ngithi I respect you Siphofaneni, ngiyakuhlonipha. Nanyalo bakangwane nabahulumende bakahulumende bayatibuta. Wakhuluma lomnye wathi kunanyoka ngwenya, wathandaza waze wavevetela wathi nyoka ngwenya lo sesiphofaneni. I believe uya-understanda ukuthi ikhona into lecubukako, lamaswati asadecide ukuthi afuna ini. Thabiso, leli jaha lebe lithunyiwe, lithunywe ngilaba labalithumile, lasuka laya le egroundini, leta nebakery ihlohlwe kudla kusuka phansi kuyofika etulu. Angikwende kube clear Thabiso ukuthi kunalama drinks labe angiwona anikwa tintombi emhlangeni, labe lo ja afidwe nangawo ukuthi thatha konke lokwasala emhlangeni. Laba sibalambisile, meaning amaSwati bawenda lamba wona noma le event ingasiyakho, nemithetho elukhetho ithi awuyi ku-event yemuntu gate crasha ngoba laba sabalambisa. Ubabonile mos masibabitele emasotsha bayagcwala, masithi siyocasha amaphoyisa noma singeke sicasha ababili bayagcwala, sendela ukuthi ubadunge hamba naleli phalishi but afike basangane nembala bamnikile bakangwana. Ngasho ngathi wena nkosikazi walapha ebukhosini, ngiyakuthanda, ngiyakuhlonipha, angilibitanga sibongo sakho, lokuthi unike leli jaha leli letintfo uthi aliyodunga, minengi imisebenzi loyente as a person, lokhu losukwenda is wrong. Ngithi angikuwonishe nje, is wrong, kutakungcolisa. Phuma kulento le, phuma nje make. Uyathi ukuthi ngikuhlonipha njani futhi uyathi ukuthi sike sakhulumani ngiseseswatini, ngiyayati imisebenzi yakho. Angisilo livukela mbuso mne wena make to assist you, ngingilomele emaswati ukuthi aphile ngcono, ngingisenginanguya lebe uvamisa ukukhuluma naye. So lokhu lokwendile make uyaganga, ngeke ke ngilibite ligama lakho, ngizama ukukuprotecta. Ngiyakucela nje ukuthi ungaqali ukwende lokho. Mamela ke Thabiso, lamaswati lokuthi avule le bakery, akhiphe lamaphalishi naletinkwa kugcoba phansi, akhiphe lamajusi awachithe phansi, awadzabule ngemikhwa, akusho ukuthi bebesuthi wake wakukhahlela kudla ulambile. Bebalambile mabakhahlela lokudla, but bebathi nisicaphatha size sibone, nisenda tilambi size sibone. They sent a strong message to the regime ukuthi asusedzelela, bayikhomba physically bedlula bayoyicedzela evotini ukuthi ngesikhathi sithatha lama drink akangwane etintombi temhlanga siwachitha phansi, besinilayela ukuthi thine hayi ukuthi sithanda lazwide, hayi ukuthi sithanda magawugawu. I need to emphasize that bantu basesiphofaneni, I am confident ukuthi mabachitha konke lokhu bebathi elazwide, hayi ukuthi sithanda wena, bebathi yegawuzela, hayi ukuthi sithanda wena, bathi si aligna nalomqondo leniwumelele. We align with the ideology. Esiphofaneni the people are not voting for a face, esiphofaneni the people are voting for an idea. Bayathi ukuthi lo muntu umelele ukuthi akusalungi ukuthi bogogo bafake bahole 500, bayathi ukuthi lo mcondo uthi akusalungi from 1 to from 5 sithi ibhadalele. Lo mcondo uthi we cannot afford ukuthi labafunzi labenta i-teaching Thabiso for 3 years babhadala over 150,000 rands, bathi bangaceda kubhadala bagraduate babuye bayotshakuza emobeni. Lo mcondo uthi no, vele kwaze kwaba bete i-competition kuhulumende, ifeyila iba nje abantu baspende imali bafunzela babuye bahlale emakhaya. The people of Siphofaneni are not voting for a face, but the people of Siphofaneni are voting for an idea. When people start voting for an idea, noma ungathwala emahlabishi, labantu seba-conscientized, sebayathi ukuthi bafunani. So ngalamafishane, ayi, ngiyakubonga Siphofane ngedinombolo, futhi ngiyakubonga Swaziland. Lokhu lokwendeke Siphofane noNathabiso, bekungathi lukhetho luyaqala lwa Swaziland futhi luyaphela. Ngabona ama celebration nakulabadliwe, ngabona lokhu wonke lamaswati they align with nale idea leqhamuka esiphofaneni. Ngibona ngale celebration lebe countrywide ukuthi onke lamaswati eqinisweni afuna nayinto lathi ukuthi Siphofane umelele yona. Abengeke amaswati celebrate all over, a celebrate nje umuntu. Lazi is just a human being. Makauka is just a human being. Siphofaneni is just an area. But the idea lela Siphofaneni, it sets Siphofaneni apart. Kwente wonke umuntu athi no, hayi, ziyaduma esiphofaneni. Mandla. President, nje ngifuna lokuconfirma kona lokho ukuthi ngelanga lelukhetho esiphofaneni over 800 wemaswati besinawo la misakatweni constantly. Bengicala kusakata kusukela nga-8 entsambama kuyoze kuyolamula 5 o'clock ekuseni. Inombolo yami isoyidlala ku-700 800. Athi emaswati siyeva yonke indzawo, but sifuna ukubuta esiphofaneni molo ukuthi kuhamba njani. Kukhulunyiwe, President, nga 97% of the voting population lokungemaswati lafikile esigabeni sekuvota. Bathi ke nababhala laba bathi 97% of the voting population did indeed participate ekuvoteni. Lokho ngifuna sikukhumbule emaswati, President, ukuthi sicela safundzisa ngelihlahlandlela. Kukhona la wafika khona wathi nangihamba emagameni akho uthi swalimo ningabi nemona, nakukhona umuntu lenimbonako lonemandla kuleyo ndzawo, mvoteleni. Leli hlahlandlela concept was not a Swalimo concept noma a Swalimo member concept, but ngulo lonke liswati lelithi aligna ngemqondo wamthandeni bacede nagawuzela kuya eParliament. Thus sibone tinombolo letinyenti kangaka. Ingabe lokho ungakuconfirma vele, Mnguni? Ngifuna ukuthi, Thabiso, thank you for driving that point. You see, Thabiso, ungikhotha kahle esigabeni sekuthi lihlahlandlela ngisho kane ngathi Swalimo, ngake ngathi it is emaswati first. Bayithatha labanye le phrase, bangayi-understand ukuthi ngiyithathephi, bayibita ngalenye indlela. Masithi it's emaswati first, kungenteka la kuwe Swalimo ukhanze ukuthi kunemuntu lo strong lombonako, ubese wena umona uthi siyokufaka ilunga leSwalimo. It's not about Swalimo. Nine ningile frame letawelekelela emaswati ukuthi athathe the best decision. Ngidawuthi-ke uma leti nombolo tithi 97%, this is history. Ngifuna kusho ukuthi 2018 kwaregister over 450, kodwa kwavota kuma-final 150, less than half, less than 50%. Uyati Tsintsibala, uyati Alpheus, uyati Mswati ukuthi liphimbo noma emaphimbo lente lolu khetho lwehluka ngilolu hlobo yini. This is history, it has never happened. Kungako si-celebrate emaswati ukuthi hey maswati, lese ngakucela from now ngiyanathi in peace, ngicela silalelane kahle as we move ahead kuze leli galelo lelingaka lesilendile ungagrieve ukuthi lobu umbona lihlahlandlela wena ukhale phansi. No, ungagrieve, but let's go together ukuthi la sesikhona khona sitinyathela njani letinto kuze sende the best we can. Thabiso, you are quoting me correctly kuwo konke lokushito. Amandla. Yes, President, sekwendeke kanjalo ke kuloyo 97% emaswati avotile. Kukhona labanye, Mnguni, lebesingafisi ukuthi babuyele. Ingabe way forward from there sitawusebenta kanjani? Kukhona yini vele lokusha mhlambe lesingakugadza kulama strongholds ethu versus lama weaknesses ethu lakhonile kungena wona? Thabiso, ngiye ngifise ukuthi emaswati a-understande ukuthi lukhetho lwesive. Mina Thabiso ngingithishela by profession. And ngiyabona ukuthi uNkulunkulu okwenda wangenda ngacala ngebuthishela abe ati umsebenzi lengitawuwenda eveni. Ebuthisheleni, Thabiso, sinanako lokuthi mawu-impart-a i-information, you move from the known to the unknown. Kungako umfundzi ucale umfundzise bo 2 plus 2 ngu-4, athi angamati 2 plus 2 ukuthi ngu-4, bese uthi 2 times 2, multiply. Ucala ngale addition lelula, athi angayigrabha, bese uya ku-multiplication. So ngithi-ke liciniso lokuthi kunebantu nje labanjengabo Cruiser, ngifuna kuwabonga eMaswati. Cruiser uwinile futhi. Cruiser, it's a liability lokuthi awine, asivumelane, is a liability lokuthi awine, kodwa uwinile. Kuna Phila, is a liability ukuthi uwinile. Kunamabulala, is a liability ukuthi uwinile. But let's agree, le regime bengeke ngikhone kusho ukuthi lukhetho bayaluriga kube la Zwide akakawini, ngoba bengidawuthi mangisho njalo bathi uyagrieve, ukhulunyiswa ukuthi esiphofaneni kwendeka labangakabheki. But I'm at liberty nyalo because labo labathanza kwakha into letingekho, I'm at liberty to say laba baze bayawina nje, these people rigged lama elections. Kuriga, it comes in different forms, kwalokuthi nje baye babo minister, kwalokuthi uhulumende provided insida kulaba lafuna ukuthi babuyele, is part of rigging lama elections, wenda lokuthi lolu khetho lube unfair kulabanye. So ngithi much as bawinile, asivume ukuthi bawinile, sivume ukuthi i-regime idlalile lelibhola, sivume lokuthi vele bekulukhuni kuleti nsika leto. Bese ke sigcina la kunakule ngiceda kukusho lokuthi ngifanele mani ukuwabonga lamaswati. Ngiwabongelani? Ngiwabongela, Thabiso, ukuthi uyaqala Cruiser kuwina nga-300, uyaqala kuwina nga-300, uwina nga-300, ushaya Phila liphoyisa lelinye. Phila sewune backup yalama ground forces, uve kahle, hayi ema underground forces, ema ground forces sabanjwe ngiwo kwanyakatela esikwe kuze kube kunyalo sine base lekucinile. Uyesaba Cruiser nekubuyela esikwe, uyadibuta nokuthi uma kaba labantu laba vele bangasitheli phansi kulo 5 years, kulo 2028 ngiyawungena ngakuphi, ngoba labantu they are multiplying kulo 5 years. These people, uyadi Cruiser, they will be multiplying. If you look at the margin, he was shocked Cruiser. Kuthiwa idarling yamaswati, wena umcimbi kugcwele, uyalwati lukhetho, uvile kuphumelela ngeluzazana. Kungako ngithi let's not just say bawinile, let's look le win yalonyaka injani kulo Cruise. Mawungamthinta le ngemuva kumandana, hey, mawungamthinta le ngemuva ngaleli langa leli, kunento nje ukuthi kwanti kuba wet kancane, uyabona lokuthi ha, kanti emaswati anjani. Phila ngifuna kubonga nabantu balapha kumaphungwane. Ngakhuluma kane ngathi bantu bakumaphungwane ningadivideki ekhathi. Phila lapha kumaphungwane, ngoba bekukuhle, Thabiso, umphakathi ngemphakathi bowuba nesiko sawo. Umaphungwane uvithitiwe, wasitwa ngile miphakathi leminye. Uyathi phila nanyalo ukuthi lento igucukile. Futhi ngifuna kubatshela ukuthi thina sibheke kuyifuqa lembi kulo 5 years, kodwa makwenteka lento le ingafiki la sifuna khona ku 5 years, ngiqinisile inkosi sitawuke sive nga-2028 ukuthi nitawuhamba njani, ngoba phela asihlali thine, asikaqali nje ukuthi singathiwa sesiyophumula. Kunento, Thabiso, lemele kusiyendeke lemakhaya. Lalela ke, Thabiso, still on the issue le, ngoba kufuna siwafundzise emaswati i-behavior, Thabiso, ngoba labantu abawinile bavotelwe ngemaswati, futhi bavotelwa ngemaswati lahluphekile, lahluphekiswa ngibo mane asithekile, asithwa kungati. Lamaswati lavotele laba athi alaya lamaswati labe afuna laba lamanye, kanti athi laya wona, ngoba laba benda lemithi ingabi khona letibhedlela. Laba lengibabalako, Thabiso, benda lokuthi ubhadale from 1 to from 5. Laba benda lokuthi lelive lingathuthuki, Mswati abambe onke lamandla. So. Umlaya njani lo muntu lokusitako? I-behavior yemuntu as a teacher, it comes in two folds, Thabiso. I-behavior yemuntu is hereditary or is genetic, ilutalo nelufuto. Iphindze i-behavior yemuntu i-influencewe i-environment, uboneni, ufundzeni. So emaSwati, njengoba siwabona angakakhanyelwa nyalo, akasito tilima, afakwe lamanga iminyaka leminengi. Le behavior labanawo, njengoba ngishito, lufuto. Behavior is either genetic, engadini yakho bakamamba basheshe bathukuthele, that is genetic, or wo lokhu kumhlophe, lokhu kufunzile lokho. So lento bafakwe isikhathi lesidze lokuthi bocruiser bakahle, Mswati ukahle. It then says for the behavior to change, thina lesiyi-society, we must hit hard on education. Labantu laba, i-behavior is conditional, people are being conditioned to behave differently. Isilimete ke i-regime, yasenda sabathi ting ting. Ngake ngasho ngathi noma tihlahla tatiphela, lihlathi laliphela, but tihlahla tachubeka tavoltela lizembe. No matter the forest lalidecrease, but the trees kept voting for the axe. I-behavior yalamaswati yalinyatwa. Ungawadubi as a teacher, ungawajaki. Mina ngingithishela, ngiyaba nayo i-content lekumele ukuthi uyifundise ka-form 3, kodwa wente engathi awukwati waka-form 3, umthathe kuloku lo muntu. Yehlani, abakalibali ngilaba kufunzile. We need time with the people kulo 5 years, sibachazela ukuthi-ke abesingamnyanyi ngebubi bakhe nelikhala lakhe nebuncama nebududla kwakunginako. Then the behavior will start changing, they will start voting for an idea, not for umzala. Ngeke ngikhiphe umzala emsebentini. Ngalamafishane ngithi lokhu nje kuleti ndzawo leti, Thabiso, we must understand ukuthi behavior is influenced by two things. So thina, we have the role as the society to keep educating these people. Ngeke kuphindze kube khona lokhu uma thine siwentile lo msebenzi lo wenta nyalo lowekufundzisa mandla.